Kırgız Kıpçak elimden kırılgan üçün alamazam, kırçıldaşıp kalamata kızıl kırgın salamazam. Kurmanbek adım attangan kurusun menin dağazam, kanınalı jigitler karatanday kalmaga ört jalınday güç menen ötkönöştü alamaga öksügön elidin ayınan ötkön güngö men kaba tuğan elidin ubagı meni kanti uktada kандай işti oylansam kanday batırdın şada yeniden жалғызы туылып бересеге мен жеттім жалынды ерден белгісі жалтанбай болсын жоқ едің қасташқан дұшман көп екен қалқалайлық елжедің тұйғындарым жүрегін дұшмандың көзін қаратпай ту көтеріп шығалып дүние мүлкін таратпай убадын ойлап илгерге uykudan bezem taң atpay aylanayın kırık jigit atlanıp çıksak жол болсун алдымдан жолум чаларгаң кырык жигит сеңе жолдошмун мен айтам кулак салгыла кырык жигитим калгыла мен тиреген кол келди мен чыгайын алдына качырып берсе калмактар аркамдан кирип баргыла айбалта кылыч найза алып кылыч ташар эл кандай кылкылдаган жок элеп кырылышар жер кандай кызыганда жубуган кызыл кандыр кандай асмандагы тумандай атып чыккан чаң кандай мындай жолдон качкан чаң өлгөн жакшы жанга Ajak kakakçı. Koy verme bu tut. Balman batırım iskırık jigit jakının adamdın gönünü kurçuda aytıp turgan akılın atalaştan artıgım aybatı sürdü jakınım kırgın salıp kelgende kamakты көздөй шилтегин кыраным сага тил албай кылчаңдасак тили дегин жүр десең кошо жүрөбүз кир десең кошо киребиз жого сүр